uruburi ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Omwanchi omurereka tokwanira amatunda nigo amatunda akonya SSM y'omubere ekera yakire ensemo y'obogwenia go SSM y'ogotanga amarwira ma amatunda narakonya asibigolya nigo torete turakwana igoro ya tunda nyanya ni tunda ligosemekwa anena mono nigo ligwansa mono nane nigo lingabuna enyanya yani nabagotebanga tunda nyanya ligo lingi nyanya kondo mumanyetu buri tkolya lero nacho tebya mangi igoro ye tunda nyanya na ndato semia mange igoro ya tunda nyanya ndeto nyemanyenga na kiegwansa na kiego simekwa na kiego kina ayonsi nigo konyonyora imo yomorobere Oboremi nobonda okoleto botambiri kwa chimatatu ensemo nenusu na inchemiri ndari mumanyi asitogo sanga mangi na tuwa kwanda mangi wana ganda kutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase semo ya YouTube Ndizi TV News na wana botomera SMS gwetera sina mbeyira ase screen ya ugabu endeli tonya kwa batogo sanga asobwamo wano Oboremi tuwe tkolya lero na inde orumu manyike gima abwa mangana yiga y'Oboremi kora tebya ngo ayini wasibali batakumaiti na inde iganga itole. Ncha samari tankuru kwa Kevin Monda kurwa Gikarange village wo Nyamemiso sub location wo Baracho ward imenya Nyariwari chache nchino Oboremi mostly we ebimeri ankolete a degree ya Bachelor of Science in Horticulture kurwa University ya Nairobi iyo ya ngeto bomanyi anene mona sebi meria wao ebingenda kunya gusimika somo gondo yone asingencho ya agribusiness na asingencho yendagera yo ya kira rituko. Mwacho molire tunda nyanya itu kwa na nere ya silitko lya lero kolende tigara toira kegima na nda toira benenga tunda nyanya nga kiyogo simeku bono kora tebyango Kevin tunda nyanya ekera sentene ne gega nindoche ebimeli au ya tunda nyanya no ebira senasali kora tebyango nga kinga yokonyora chinza tere nga kiyogo simeku etunda nyanya like another crop no mumeonde wensie gwansira se nasari ya chakire nasari and then yama koirwa mugondo aso nyinchi ogosimeka anene mono ebotuwe tunda nyanya eboko gorukura se agrovet osina boko eroseri obwa egweka first kerote to eroseri obotuwa owe tunda nyanya okwenda kwaligia matunda aliare healthy aliare mature and then kwa nyata kwa rosio botu kwa buomia somo gaso buoma kabisa and then kwa makogwira se nasari etunda nyanya na bego simekwa direct kurwa se nasari osina boko kora grafting grafting ne rie practice area yogo chomanie mimea ebere of different age or say different same family but different varieties for example ono mune ensimegeta ikuru kwa radio ratia ero onyesimegete direct from the farm yani direct from the nursery but at sometimes ngo korande grafting of tunda nyanyas chiko keya enga kieri chiko irako sokia matunda yeah. Bono gwatebirenga matunda na bokonyora se agrovet na nabo kubeke nasali alle mono Oboremi buli bwe nasali bwa butambe bwe melibinde andake na gorobu na bwe konyora kiando chige kwa mabunenete etunda nyanya kerote teko kunyesimeka kurwe nasari nero nete to Oboremi muneke merikende Jones na wota keroro sie nasari yao 1 meter by totebe width area ndio nsio tagete yani length area tagete lakini width eko ba 1 meter for easy management nota keroro sitira berie nasari dive into a fine texture so that chimbego chirikero go chimeka ujisimeka se nasari ntisira aserira wa mera kimi chinyore chinga kichinyoro cho soko korwa se nasari etunda nyanya ekoira 4 to 5 weeks ase nasari motakeroro sirira baliriyo rirukani na manure mostly compost manure go se organic manure from the cow dung go se chingo go se chingurwe alafu kama ku mix sirira baliri se nasari yaba into in a good ratio mixture area and then come go make drills you go to make chile 5 inches deep and then 30 centimeters apart kama koweka chinta tere chilichia etunda nyanya and then you apply a slight cover ya maraba kama koweka mulching after 3 weeks yani after 1 week I mean
kwa rusi mulching area and then kwa makorosie shade ase tunda nyanya iri bono kwa endera kwenye siarerera mbolea safi gose top dress ata management muna gosiarera amache pest control na ero naita kera ase nursery so that yekemerie ketware chinguru kerogo chikokerusia ase nursery okera mugondo kenyore nkebwate chinguru cyogokina nabo sokia matunda ari atake anda ke ne chwikirenga ko bera ase nursery ndiri kwa me transplant ko chaso gosimeka ekemerie ke koira at most 5 weeks ase nursery lakini depending on abantu netobauti abalimi netobauti depending on ngakikwa apply ta mache ngakikwa nende kemerike ase nursery it can end up in 7 weeks ase nursery yeah ono koru 6 weeks echo cha ya bera ase nursery 5 weeks or rather 4 ko kolengana muna naso smigeto na watebire ono wakere mugondo tabia ngo aso mugondo gale so kuchusipizika na kibwanete korokana na kibwante ko konyore kemerie ke ase semeyende ekemerie ke kero kia very ready for transplanting eto tebe kere ready for transplanting kere a pencil thick sakurigeria pencil eri omwana akorikera ne kemerie ke rionye ke kire thickness eri pencil na likebwenerete kerusi wase nursery keru mugondo and there is aspect ya height kere 30 yani kere 20 to 30 centimeters above the ground na likebwente keru mugondo asengenje ya transplanting bono lirio kia very ready for transplanting like in my case a technology nerengo tumeka kubisimeka ekoro kuzai pit technology zai pit technology ne rio kole mengoro ere 2 feet square kuchinse na kengeka round so 2 feet go chinse 2 feet go chiana 2 feet go chigaye onengore ere kero yekwanyere mire go chinse watangani oboyo korunse that is organic manure korunse and then kwa cover with a slight topsoil marabaya igoro and then kwa magocha kwa beke kemerike kiao lakini ngotigore ngoro yani ribaga sengoro itori go cover itunda nyanya yonsipi ngotigore chingoro chichire samao gocha igoro igarende asama cha go swime technology ega ne technology konya kore research na nde ya orokiri some profitable results kero gosimeka itunda nyanya using Zypits technology tunda nyanya bono ilikuwa nyebekire mali kwanye simekire kwanye molera amache during the day of transplanting and then kwabeka mulching no kwenye cover so that moga stoko nyaka mono kwanya kwenye burugerwere and then muna the moment ekubwata yagendera gukina ne chinguru and then it takes around 1 year to 18 months go sokia matunda 1 year 18 months okoyera 18 months wose umwaka ya monemetenyi sita yani go 18 months generally yama kunya sokia matunda abune kero kwa yira mugondo undi lionye simegete direct from the seed lakini kero korete grafting it can take even less than a year gosokia matunda grafting kyagira ndirio korete ke korende omo stem ye mote mungao kwa mego join ni in agricultural torukoroka root stock ne zion one root stock ne ria kwa korunse ndenie zion ne rio koreta gwachoma ni ko ribono choma ne tie kemerie ke tunda nyanya ege kwela less period as compared rio ke simegete direct kuwase obotugwai anda ke montarataga gukora grafting na kweresa iriga nkemerikia wento gukora grafting ne tunda nyanya etunda nyanya nabogonya korera grafting yo kenyene orete tunda nyanya mwana ne tunda nyanya enene ya sokiria matunda ezayo ni bono ezayo ne kerikego na kyokurusia se amachua tunda nyanya lakini ekekende ekegianse root stock na bokorete echitunda nyanya cha urusitie nursery and then wakora grafting number 2 ntubwato mote okoro komonsarigo ese gesongo okoro kwa a bagweed ase scientific name okoro kusala Solana mauritianum umoto yo noria chinyoni nchire chanchite konyori sana usine chinsetu onko soke ebisicha bya purple lakini amatunda ekera kongire ari yellowish kagerete ninyo simegete compound ya neme nabo nko boroke kera to ikirororo lakini wono moto yo kera to achete gukora research
ntwaroche ng'omoto oyo ore in the same family ya Tunda Nyanya. Asa korigereria Tunda Nyanya ase egesonga ekorokwa Solanum, ekorokwa Tamariro, lakini n'omoto oyo noro okorokwa Solanum. So Solanum ere in the same family. That is why togotanga ere compatible. Omoto oyo Monsarigo na Tunda Nyanya. Bono Monsarigo oria noro gotanga ni korutse mune root stock, alafu kwarete Tunda Nyanya ere mature, ezayo ni ere mature kwa graft na erkorugo. Yeah. Ekero yekire mugondo gaiga bono gwatebire na nese mu ya grafting gwatei na beko ba kero ko tumeka ebimeri biri bikorwa asenseme yemo totebe class yekemo use familia yemo na benka bona abana bamwe abo cousin na brother na bikoba bono ikiga kyali mugondo matunda yabona chakire kwama gwatebire ne meeting use umwaka na gweta ama yakonya gosoke matunda andake bolendi mbole boga na irika tigaiga obolendi kemeri kende gyonsingete to bolendi like amarwere naro ragwa affected Tunda Nyanya netakere yabekirwa amache kero enga kiyomurakera alafu na top dressing nero netakere set Tunda Nyanya nchiga usakorigereri bono ya Tunda Nyanya nere exposed na amarwere tebe muna sarcospla leaf spots ntobwate back rots ntobwate urwere muna ntobwate pest like aphids ntobwate the bollworm worms chiko bochora chingoro ase amatunda. So those are the cultural practices obwente ko korigereri muno murimi kero rumurimi wetunda Nyanya origereri osamarwira inaro origereri ose obororo mboro ese Tunda Nyanya chiga so that you control or increase the production of this crop. Yeah. Wono gachakira emetinyi 18 gaiga muna matunda achakira gosoka yani achakira kwama kera chakira kwama niga guchama continuous gose ya gosoka limo nandi kwaraganya Tunda Nyanya kero yangere gosokia matunda egosokia matunda continuous ndire ngakinera okonyora bone production ya gosokia matunda ere igoro okonyora ebegeta matunda mpaka eshede tiamatopie eruse tiamatu enero the maximum period during Tunda Nyanya gosokia matunda lakini from the research and from the experience imbwate yo boli Tunda Nyanya Tunda Nyanya kero yangere kobeka matunda ekobeka continuous nayo ra ncheo change bone cycle changing the cycle ndibono kona Tunda Nyanya pi ande yangia gosoka bia na lirio gokora se ekawa. Yeah. Kono kura bwatiraga turenda somutimo kakego lakini tukutukwira no chukotebia mange iguru Tunda Nyanya bune kwama na nemono ninkikega ni ko renda Tunda Nyanya omwancho murigereria kuna kwategerire oyo mtu Kevin agenda tutugotebia nage tusemia iguru Tunda Nyanya bune kwama na nemono emetinje ekoira yame kwama ayon sinacho totebia bune Tunda Nyanya korokana na nemono kare ya milifina kiwanza ayon sinacho totebia turenda somutimo kakego lakini kututaragenda ganda kutubwacha semitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensa ya YouTube Ndizi TV News na nabo na botomera SMS gwetera sena mbira screen ya ogabu tetona mutimo kakego gwera na tuli Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumbu chukisi nigikurwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory
nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, nobondobonge. So na kitoko kero montage obviously to make sure nga twa device nutritionally na kia kwirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Chamalira na ntora somo timoko asensementanga ni vantu asoria sensema ya kabere astogende to kwa negoro yichi Tunda Nyanya. Tunda Nyanya na matunda kwa agwanza sana na matunda kwa ni wasichira mono kero gutana boko nyora na bora bito nyora kiro muchi kolende ase balia bakiwa simegete melero balia usimba simegete na ndengwa sale ndono molime toli tukolera lero iyo ganda to semia mangi igoro yichi Tunda Nyanya na bona boto bwati ase metandao yetu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na boto mera SMS wetera sena mbira ase screen ya ugabo bona gatugetura sangara mangi wetera somore buburi minobonda ase ayo mtagera tebia amange wana kora tebia ngo oyo minto Kevin ase kero ndigereti Tunda Nyanya ichi ndo chenga chipigete bisicha ana kora tuira sense me yogo weke bisicha bako soke matunda na nene mono ne kia korokana na bumo tara beta manyali tunde kora tumutebia Tunda Nyanya kero ya ngire go soke bisicha go soke bisiche vinge sana ase ge sawa yakemo nande from the experience imbwate Oboremi wetu Tunda Nyanya ebisiche bya empirical shade mono muna fakadera beke ebisiche nande shade yani yaro le ebisiche bya ebisiche bingotema bire ko beka matunda nande kina kinganjire temono sana se Oboremi wetu Tunda Nyanya kiagera Tunda Nyanya muna bera ruwa village ese sabe kemo nabego sokia matunda more than 20 Nkwani rigoro ya litunde li kerabona ya ngera gosokia matunda yange chinyanya lakini ale somehow greenish abwate strips cha purplish kerabona liri konya gochigokonga ngoncho kere kara ya turn from greenish yacha yaba purple depending on the variety ntobwate two varieties of Tunda Nyanya ntobwate red oratia ntobwate na yellow variety of these two varieties chonsi ngo tani chile chaba red yani chaba purplish kero chiko konga bono chiko machua diria very purplish red oratia diria go chiko toba eco maintain red and then yellow variety kerego chiko gokonga bose kerobono ya kongire go chiko toba ya unchuka ya tani kara ya wa yellow as for my case imbwati yellow variety imbwate red oratia that is why roche chonse chiko tan purplish yeah asense moyo gwansanaro na wate dichi variety chuna chikoroka na chonsi bere asense moyo gwansanaro na bebiye kaine guseni in terms of taste was saying se moyo gwansa red oratia ere egwansa mono as compared to yellow variety that is why to recommend our university make red oratia in terms of medicinal properties red oratia ewate medicinal value ere igoro as compared to yellow variety yeah ekero kuligerelia ensemo ye Tunda Nyanya watebire iwe kuira at least 18 months yangi ya flower na kubeka matunda anda kege kakingana na kireire egote Tunda Nyanya tiriko gotara isi go once yangi go flower it depends on nga kyokonye maintain how frequent nga kyokonye ogoyo na ande method kiwa tumegete konye simeka as for my case ntena wate tumegete Zypix technology keros megete kende gions no ne bitumango simekubire se using this technology Tunda Nyanya eko endege kamono kobwa
riu agitebe kama go direct na kunyisimika. Normally or approximately etunda nyanya ikoira 2 years yama kore lifespan ya flowering, yani ya fruiting. Na ribone kokota maybe onye gotete kwenye nacha ngewe na kwenye nacha ande ngewe. Igo kero kwenye nacha andake insali uko na chirase stem kusigo uko na chirego cha yuruga igana ndia maoso kibusabubi. Uko na chiransari stem like 50. Uno ko butora motonde bwensi. Uko na no allowance from the soil. Kiagera etunda nyanya kero kwanye na chirengo sokire bisabo. Gosabukire ngo chire asabuka munecha gosabukire muneka oriri ukora na cheka ansaliga. Bono okonye na cha like 50 centimeters above the ground, so that na riri lego chikosokia chimbande chia you can either decide esoki chimbande esokia matunda kurwesi chimbande echo ose okore grafting kurwase chimbande echo. Yeah. Unandigeretiga Kevin nigo yesimegete tutebe asechin sem ages ye compound ya ye fence tutebe ne sabetu ne fence anda keso monto yesimegete mugundo ora mwanyi simeke mugundo flo asobonge na ndanya arako bagakonia nanda seboigo amente mitebe menge asmegusine chiraini otigagatia anda kana asmeke bimelibinde gatia tuna nyanya spacing ya ere 6 meters by 6 meters asomoremi oyore standard. Bono in between these 6 meters na bogo simeka bimelibinde osimeka na spinach na bogo simeka linau all kinds of vegetables na bochiko magatikati ya bitunda nyanya. Wasena ande na bogo decide you plant osimeke passion fruits. Yani they are so compatible kero bisimegetamu. As for my case wa mbori asenge njombi simegetoro bago tira ene design yani. Ene design yani yogo simeka kyagera umugondo mbwatoro moke na kimbi simekirete at the edge so that utilize this we want mune perimeter crop. Gote beno montra bago misimeka no nisiko gali mwae kenya kwa monya kugusali tundo nyakulia nande kera gotobera umutigoro usoko tunande gwachikoineka kera gotobera umutigoro ono nabo gukirusio kwakira gwakiria kyagera kero gukirusio umutigoro gitaratoba ukire nyuma nabo keragundi kwa kora tebyango obuye bosimeka chitunda nyanya nditika nando tebi nabo gotebya asense moyo obuye bwaye asense moyo bone no obuye bwaye asense moyo kuli no nyene asense moyo gutanga marwaire usandake asabantu bali bagotirake gusino nitwa basai. Etunda nyanya ne bwato buyo bonge sana kubwa obube bwae. To start with etunda nyanya ne bwate chibesa sana. Kero ya kongire kwa nyavestiri kuroso motegoro. Chitunda nyanya echigo pimu in kgs kero konyon in large scale. Ekire ya moyo tunda nyanya it goes for 120 shillings and kero liwete pie lire 90 shillings per kilo. Igo bono tuare 1000 kgs per week you are sure of 90,000 to 120,000 per week. Inero ya advantage number 1 ne bwate chibesa sana. Number 2 etunda nyanya iga nere recommended sana asa abantu barwalite amarwe bono muna pressure ngo tangere sana pressure. Nere recommended ne bwate medicinal value. Number 3 ne bwata amanyinga yani ngomentera amanyinga ne bwate that iron in it. The iron content na tunda nyanya irregular as compared ne bimerie bibinde, especially the red orate variety. Igobono buli mubetunda nyanya no buyabole kyagera ngo twabole chibesa ngo twabole medicinal value nande is a source of employment as abantu bali bagakora like agribusiness. Yeah. Yotebe obuye bwaye ni goboro bunga sese mbonire gabwate brinya nkomentera amanyinga kanda kenige usavuna again tongere kwa mabune giasi ekoro kwe beetroot ega usavune beetroot gose they have some the same medicinal value mune beetroot osakorigere beetroot red na etunda nyanya inagote inere variety ekoro red oratia so they have iron content. Iron ne recommenda manyingo mobere of which ya tokonya rende ku fight ya marwera ndande. Totebe asa matunda iga anya roboro ile kera sana bwatwe resete alia somo chakanonga amarwira nara chigo chiatwara anda kama rwira affect fruits
unamburuire mbule konyora bo ikondo liko bochora litunda timaitine kibokurukwa lakini ri uburuire mbororo anda kena kiura hachigo flower go siadra eliogo emetebu ni chete kuchiguru emete gakero te to siadra riogo that is why to encourage the bakore grafting not when you make it direct from the soil kero me to the grafting o ko reduce that height of that crop area which komera to te bono yaring komera 2 meters high era net to 1.5 lakini for my case njenye simeke direct jawono kerongo nye spray I had to korosie ngasi yogo tenenera na spray so that control the diseases asese mwishinyoni andake go charle chire kero yekeire kero ya atobire nyoni nchiri gonchanda mono in terms of go destroy the harvest again to ke gonchanda mono na baibi rochi this fruit kero cha atobire etiko % of attraction ono no muntu wetanchira na bakoranga matunda na araria wetonya gutabura but chinyoni chirocho they are not interested na chitunda nyanya yeah ose benyoni chirocho se nchiriko litunda nyanya kulinde mwenya bantu na barabunero kwa tebete nga human pest barabongo baruka human pest sengencho na barabuno bare se pest chichigo nchana yeah anana andanda kengiora tebigoro ya tunda nyanya in general generally again to na encourage Kenyan farmer wase Oboremi mo Gusii minto etunda nyanya is like any other crop na benge usimeke bituma in 1 acre etunda nyanya no nero as compared unysimeke in 1 acre it can give you a lot of money as compared to nebituma so tigato change in motivate to awatenga Oboremi nebituma boso Oboremi nebinto binde there are some crops sai chibwate chibese chinyinge as compared to other crops ono mna nabatebye if you can target 300 trees yechitunda nyanya in your farm na bole potentially you supply 1000 kgs in a week and 1 kg of tunda nyanya is 90 shillings to 120 shillings depending on the season na ne quality of what so from this 90 kg yani 1000 kgs per week you are sure of okonyora 90,000 to 120,000 per week of which is more economical than usimeke bituma oganya for 3 months na ndo harvest chiguniver goto tebe kwende ne bwate chibesa na kiki to tebe nga Oboremi no bunda buna butambi exactly kora bwatera ga butenda somo tumukake okutokena sensemo ya gatatu no chigota tebya igoro ya umpara bya boko no lichitunda nyanya nenda ndake nituchukwanira ebintu binde binge igoro ya tunda nyanya asesemo ya gatatu asto guchukoro mu rubiriga omancho muri lya turenda somo tumukake go asiri tukolera tugenda tukwanira igoro ya tunda nyanya no muri metu buli tukolera lero nase tugenda tukwanira amange igoro yo litunde liri manyikante na tunda nyanya enda tubwatia asemetandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bugara botumera SMS wetera sina mbira sa screen yiga bunde tunyako batusanga asubamo turenda somo tumukake go ngwira na tuli omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Spexels Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano
ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omwancho murialia na ntorura somo timuko asto achira sensemo ya gatto asto gandete ukwane igoro ya Tunda Nyanya. Tunda Nyanya neli tunde likwama andake na bolire sese familia ya moneli ni chinyanya kuri nelirorio ni goli wansa kegimana ni goli kuri ogubuna lirego ayonsi ni gato gandete kumanyugwano mulimi tubuli tukularo yo gandete kutumanya mange igoro ya matunda yaiga na ndamono na kiago simekwa na ndembole ndikiboga neiri ganda kutubwatia sema tandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ansensemo ya YouTube Ndizi TV News na ndabogo tomera SMS gwetera se namba yira screen ya ugabu ende tengende gukwana aso obwamo gose kusanga aso obwamo bono kutono yo minto igana gende kutumanya na ande koigule kumanyanga Tunda Nyanya ne bwati baraya tibere chibara tiechi ekero yatobire meko bembaliri ende yaba yelo ayonsi rogere tukunyonyora maiga asikata sendi get Ndizi TV asogande tukusanga amange bono Kevin ana kora tebinga egentuke tukuruka pruning ngare no kurusia amatali ataganeri kurwase umutego se kurwase no ene litoke ngorundire pruning ana kora tumanyango naki pruning ngo korwere onyege gokorwa nkyo bwana te kurusia pruning muna kwa kwanje ne eacterio kurusia unwanted branches ose diseased part of the plant ose mataria agundire gosa umire kurwase ekemeri. Say in case of Tunda Nyanya, pruning is necessary kiagera ndire goika yasokia branches chinyinge sana gusema mata endira goika uma nota kero kole pruning so that it allows light circulation yani oborabu bwake kemerie kebya so that nario no flowering yao correct na in the right way and in other words na boko rusia mata ya umete gosare diseased so that to avoid ose ko manage overere to spread from one part of the plant to another. Another aspect ya Tunda Nyanya in terms of pruning ndire goika ya kolire bono ya kolire kobeka matunda otete konye renew. That is the process pia ya pruning. Kero ya kolire kobeka matunda neta keronye butore at 50 centimeters above the ground so that yonye another cycle equal to changing the cycle in agriculture terms. Okonye butora at 50 centimeters above the ground so that yasoke another new branches etiora akolere grafting ose okole oyetige soke matunda yo kenyane. Pruning is very important kiagera konyorore maybe nande during the strong windy season some branches ingobune kachire yani mata ekwende chichae chimbande chichae gosoka ingo chachire chabuneka so you need to prune and kero prune make sure kwa tumekire gento kere very clean to avoid contamination and the spread of diseases. Anda ke Kevin wikira bono iga ke tuye tumugondo kwa weiga nubwate metendo chinga terimeke korate byango anda kene kerengo kingana na kigo ikire nanda nake gukwikira bono iga buno bigete nasari ngayero chego cha sama tukali busia ase oboremi bwe Tunda Nyanya. Oboremi bwe Tunda Nyanya muna na wate bimbu kwate chibesa sana and ebubwate chibesa when you decide to go large scale. In my case currently metembwate on farm ere 70 bwata matunda sai currently ere 40 and then 30 teransa kubeka matunda. In some few years to come nimbwate some projections that to target 300 of which from those 300 I can supply 1,000 kgs per week. And nowadays kgs go 1 kilo of Tunda Nyanya goes for 90 shillings to 120. Gobono sakobeke sabia ne bya that is why uroche ngonya koran chinasari nanda sinare iskogari ngonya gokora some research about grafting
some trees inchire na koleire grafting. They have succeeded. Igobono ningendete konya gukora some expansion of growing of this Tunda Nyanya, so that to achieve those 300 trees for me to supply chikiro chiri 1000 kgs per week. Minus yani tigana nayo yoboremi wa 300 trees nintagete korosia nursery yani ndosia nursery ya commercial nursery yetu Tunda Nyanya, of which omuntu agocha namonerie Tunda Nyanya eri either grafted ose ekemerikerikerwete kuru mugondo. Na warobumbu bwate chibesa sana ekemerikerekia grafted Tunda Nyanya kereo konye graft, it goes for 70 shillings. But nande didio gesimete kuru mugondo gosimorero omuntu kuru mugondo, it goes for 50 shillings. So igo osagwa kesabu buya apart from selling of the fruits, umuntu nena bara interested yachi gosimeke kemerieke oso mugondo. That is why I'm trying my best ndo siti nursery chebi meri onde nera na bagwetorora nga kibi Tunda Nyanya ebitobete buya otwaro kuganiwo kugora seedlings. That is why ngora korani nursery chigana chirocho. Yeah. Anda kenaenda sense moya kera mbali muntu naroli skogali kusinaro tamanyeti Tunda Nyanya. Anda ke ereka igwete Tunda Nyanya igabugete anda ke ne nchinyanya chiri cha kawaida ichito kenyera twakeni twakarangira chinyeni. Kora mweranganya ariko baka komanya Tunda Nyanya na kie kolie ukera ngwatebye kere gotoba kia sifarati chichire ibere ngwatebye ne gotoba kuri ne motebi nge kolie gwe kerli tunda na na kie ko egwente kolie ekuburukani uchingeni gosena kioko. Tunda Nyanya tiriko burukani ngeni kolie ro okonyeri kere mbese like muno ora turi pera korwa umotego rokero litobete ne Tunda Nyanya na ero kero ya tobire okonyetwa kwanyesibye and then kwanye butora muno ora butore riembe and then you consume it locally okonyeri ro etariko yeko kiagera keronyeriete kerere ro ebwate more medicinal values and like timeti go say bande ngonye yekabakare lakini kolie mostly kerere mbese ande kereto bete na riebwenete kolie go kero onyeri kerere mbese ra kugaragari kiagere ko bendoro mono unlike rieto bete yareta the sweetness of it. Bona sese moyo bonie kwa biri goto goto bya kurumaiga gaiganga ekiro ya ebune ko ni gwa tonya ko betuko yuna ndanda ke ngova riere kurwe aso montamenyete kurwa samu gotia sande lakini yune minimum kabisa kwa igule 120 au macho muligereria bono ase ai Kevin Monda kora tebya nguvu na bono kwara ko dobole miyobuga kwa tebe mete 40 ni bwa to ready na ndengora onyure kora tebya ngunga mbara bya bo chikoneri Tunda Nyanya igo kon ki wholesale osigo kon yeri meri mukora tebya obore migwane bono igasinkerete bwe Tunda Nyanya tinasa konye Tunda Nyanya in a wholesale price yani eri anda tebenga ndetega ariegole for that now at a kilo for 120 shillings. For now nkonyoni locally abantu ngocha bale from the local background the villagers ngogora bale kero bago chango boneria ya mu fiber osekero bairete chinyinge na mokorera depending on the order komeki lakini mostly the minimum price na moneri is 5 shillings per fruit. Mostly nko chirande town nachioni in our local market town ya Bosongo. That is where I get my market there. And nko nelinda abantu the local consumers bali batagete konyero sibone juice. Nko rosiwere Tunda Nyanya ngochere ya rosiwe juice for medicinal purposes. Abantu bali bako bweni guturua ese different types of evimeli. Muntu naroli kerwe Tunda Nyanya komo konyera asigete na asigete. So that is why ngonyoni locally and partly ngonyoni ndegochi outside the market. Lakini intagete tikonyoni bono wholesale yo montago chanegari na moneri onye in terms of kgs yapi in kgs. But for now the market ya ngonyoni ngonye tuara from the local consumers and partly kochi town Bosongo. Ekre ase serikali ye county wetra ase sector yo bulimi anda kase generally nkiura kwa nigure matunda asokwa nigure ya Tunda Nyanya na serikali itechikoligerere kere gocha utu value addition at the same time kuba kokonya abasaye beso kiba koro bulimi bakiguganya kigasi anda kinabo ebimeli bune bira abakonya egento na kwanere ese bulimi gwe Tunda Nyanya na serikali intervention umulimi nere nali willing ko kosimeke ebimeli ebi
so that neranyore chibesa lakini muntu takunyara gusimeka gente ikatamanya ng'akike gusimekwa ng'akike kureno mpaka giacokia matunda so the serikali ewente echeme erigereri those skills, those farmers that babwate skills in the villages, in the community. They start even learning institutions, learning centers, so that umurimi na bagocha osomigo umanyanki kigenderete ese keneke, so that like bono mne Tunda Nyanya mwego ngosimekwe through grafting. Ntubwanete tuturenia abalimi baito the grafting aspect ngakibago kora grafting na kibago kora mbake kemerie kiabwata na ikigoro ne gyanse serikali ye county nche nari kwenye sawonya ndi yari konyara in every ward now that into what county assembly wards they create agricultural learning centers as no montara enda ko research like bono muna nawati moto yo monsarigo mbake sana bamumete ngotume ko graft Tunda Nyanya through those learning centers je county assembly wards umurimi na bagotareme na botoko form some groups from there and then maybe to atarira nona abalemi we give them information so that banyole the clear skills banyole the clear information banyole the market information bamanyinki kebonante gosimekwa at a given time nkwanire igoro ya umusaye uri oresikali oro utabwatigasi nowadays abantu bairanira oboremi not necessarily umusaye lakini abantu nona abagotu bangera okora oboremi so is a high time ochake kokora nono oboremi bwago in a small piece of land believe on persistence yani enderera kunya kubakora even if it's small nabo achieve something out of nothing. Yeah. Thank you so much. Ndia mono sana so gotwerase ubwagare nande bunayo musae bunakuwa nyale ko bagukugania serikali nyale ko bagwe wasana andake uyo ratake okonyoraga just mitandao na kiao konyora na ndandake uyo taito gutari ndecho ko musemia kora mutebi yangu nga kokorole bintu bune bingo somyuri kora mweresera onde wensi utete konyora na bogo chambaka direct to my farm ngokorande trainings na bogo chana gokorera trainings for free jetinde wakani tena ikakiwango kyo wakani monto mosomi more information nje ngotoka Bobaracho ward Nyamemiso sub location Kikarange village in Nyaribari chache. You can come there or learn from the farm and you get the practical aspect of farming. Number 2 nabokonyora wetera si number ya nesim that is 0707 748 361 0707 748 361 ose onto mere email mondakevin@gmail.com ose nabokonyora Facebook as Kevin Monda ose group yane ya Facebook Moshagri Horticulture Farm and Landscapes Twitter ngoroka Kevin Monda Instagram Kevin Monda na LinkedIn Kevin Monda get in touch to share mange and we can learn together. Asante. Ndiye mwana sana Kevin asogoto bosemyo kubu. Ndiye mwana sana wekenga kindi. Karibu. Basi bono obuna bwo bosemya gosobo manyibwo yo minto Kevin Monda oro musaye kegima okora mangana yoboremi nando irane mono kegima gokora oborimi bwe bimali ao asagenda tugotumanyia mange na gotwerera mange boigo bona koigule kuri umuchakano wikatwikira mwalio onyaka baga otebya obuye bwa Tunda Nyanya aseno nyene mibere yaitu nkyo ngia konya somo bero itu nkia gogera olie Tunda Nyanya Tunda Nyanya ne litunda nande boyongo konya lide kwaga chomo bero itu asensema ya manyi gabuna nyaka baga otwerera galia nande boigo nyaka baga oteba mange igore Tunda Nyanya iyo basi nabo totwatia ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bana bo tomera SMS wetera se nambe yera se screen ya ugabu ene elinde tinya ko bato gusanga asobwamo bona nyoro mwancho mulira lya kerote tengo tale bakamugondu kwao gusando se sotugete tugo yao nigo gontomera SMS wetera se nambe yera se screen ya ugabu na bo igona bokombwatia ase mitandao yane gosa se fan page yane Mildred Momanyi na bongoro kwaga ase fan page yana na boko ndo search ora Mildred Momanyi onya ko kombwati gali o like o subscribe na bo igona boko nyara ko boko tugo sanga sobwamo nyote tengo tale bakamugondu kwao gabu na boko ramangana yo bole mimbegete gabu ende nago tadra twasanga mange na kumanyanie amange wekinga kiende naende imeyo moroboli boboli mibuno bondali tukonete sabune chiga bye bye.